A dang sia zia le kum 20, kum 21, 22 tiang ahi. Hello guys, welcome back to another video of Anipa Vaiphei channel hin kong lam tuni. Tuni hin in lam chia kit ding ka hi ta'n, thazing lam mang in. Zing khoi leh thazing lam ahi ta. 27 September, thazing lam. Tui kei chang ka hi vang in chia suk leu. Station vai khu ei mi um tawl chet chu tho ding ahi vin. Amau chu tawh hung kiton suk ding ka hiu. Tui a masapen a ka chiana ding chu ka nu Liante in ka nau kha vakpui ka tin, hitaleh ka pani hung kiton suk ding ka hiu. Ka nu Liante va hung pawt zaw in gari ning pui tau a, tui in chia ding ka hiu mi pathum. New Haflong Station chu tung ka hi tau a tui. A sung lam khu kichia leh ei mi le mu tawl chet chu diu min tin. Artist Jacob Suantak haw lawi kha le la mu. Ama haw lawi kha tawh le hung kimu tua zel ding ka hiu. Ka kitonpite lawite chu i haw lawi hi a. Amau te ni le chu a la um sai ta station ah. Ka chawkhawmpite ni ei dawi khu. Ka nu neu maw. Neu le neu a neu. Ei ti leh naunu Nunhoi. Ei le PUBG khel te le het ding um i thik si ze. Si ze bhai. Interview hung lai le camera um leh pawt mang i. Station sung lam ah chu ei mi ka mu sun. Ei a pon a kang lailung a nui sese pai chu ti le lawipa in ball pek ka hung di keu kha lam ah. Ta lawm lawm. E cheng ei chu hung kiton suk di chu. Hung kiton suk tang kau le rel ka ngak u le hung nai pua. Ai, hung di tai, hung di tai, nga ma mi tiu. Train chung tung a ta. Lut sau sau tang ka tin u. Mi le tam ma ma zing. Le le buai di lo. Kuapa siamsa rel le la hilo. A neitu um diak lo maw. Neitu chuam um diak lo. Zia ka chu mi bang gual tam le buai lo di lut a. Chut chut thei ta a kichut di mai. Ditokchara chu hung tung kai ta va, tuni hin Ditokchara bazar ni. Ahia, bazar ah hin mi um chit chet tho mai thei va. Ka tunna dâk uh chu ahile, dâk 10 chet in Ditokchara station chu tung kai tau. Haflong station a pat ei mi hung kiton suk kha um chet chet ka hi na vem ka kiti leh, tu hi mi pathum bep ka hung kiton tau a. Hi tawh, hi tawh. Kei chau ka hi tau a. Bazar ah bang rel kum thâk leh bei eng ti a maw. Rel a pat kum thâk leh bei eng ti a ka le um chet chu tua. Pathum bep hung kiton thei ding ka um tau a, ka hung kiton thei nau chun bazar ka vak lut ui leh. Zia tak ah ka lawite hin naunu tawh kiton. Ei mun tin ei numei tawh kiton kha lo kha. Lawite'n la numei maw ei ti ve leng tau. Hung ging lau e, hiang ui chu. Ei lo, numei, i lawinu thei di kitonpi di um nai lo. La monu thei di maw, la naunu thei di, la unu thei di. Kitonpi di kinei zo nai lo a la. Khawsung chu ka lut pan tau a, tuin tun lam hung hawm ding dan kei. A masapen a lian pen pen. A lian pen pen pa tun lam vak pei tiu. Tun lam puakte lak a lian pen pen pa maw. Tun lam la di pa, i chu tun lam chu. Pakhat hawm lo ta. Kipâk thu bêk chu gen a. Sat vai dang kipâk thu gen a chang di lo. Ei chu a dang le hung hawm zel kit di. Tu hi khat. La sak thiamte unau. Mama. Hello. Kua hem hi he kha lo maw maw cha. Leng beng di kisa la hai kit ding a. Nêk thei maw la du kha. Chips le maw. Hi lo, hi lo. Jimmy a di chu, hi lo. Hi lo. La thate. Hin lo mo cha di na ngai. Thank you ti te. Thank you ti te. Pak ai ti lo di maw. Pak ti na ka le ti kha la. La ha lam le, la ha lam le. Ken le. Kei ti to kita ko le ma. Nang ta le hung tu kiti maw. Nang ta le mu ngai ti maw chu. In tung ta tu hi. Enjoy yo. A nei di pa um nai lo. School a la kai nalai. Sang le ka hung bua kha la. Tui mun dang ah va chia kit di maw. Va hawm vel vel di tun lam puak haw. In a pat chu ka hung pawtdok ta. Victor te in chia di hi khu, in veranda khua lam a, in mai khun. Ama tun lam di va thak ding ke. In thak chu nuam la se em? Nuam maw? Masa kha in bara um ei ua, tuin la kichawn suk ta va. Nang nêk nêk la du ta kha? Nêk thei la du ta kha? Ni hung la. Nêk thei la du la. Dang ni loi tawh. Dang bang he la du. Ha? In ka va pha tai. Hi ni, la ni hung pok piak. La ni hung pok piak. Ni ta maw. Ni a, ni hung pok piak chu a. Zo a, dang bang ta kha hi ta, ni la doi em le. La doi e. La doi ma. Hi. Chu koi eng di. Kipak e, pa neu ti te. Kipak e, pa neu. Ka kita le hung pok kit di maw le. Thi. Hung tung te. Bang. Bang. Bang mawm la doi chu gen ta la. La doi chu gen ta la, nang gen lo chu. Bang he le, la doi chu. Bang. Haflong sang maw. Bêk doi ta lo. Hi ready sa. Zan le ready sa kiti koi a. Na vak a um a um. La doi lo le choi kiti ka ta. Hapta masa kha le Malsawm pa'n ka thot e, tu chan a sum le hung lo, a pa'n le hung diak lo. A pink um lo. Na ni ti ni kha. Chung ka thot ti le tu ing ka tu chung. A green a um a maw. A green ka doi ko le ka ti. Pink le pink lo le vak gen na lai. Doi le doi lo vak sak na lai. Lawm ne le. Muchi kha le la doi lo. Bang ya le ti ta kha muchi kha. Sum ti le nei na hin mai. Kipak e ti ti. Kipak e le ti lo le. Kip tak le. Lu pot ta lo. Chom khat lam dang ka kipak hi ti nang. Tu hi, Ruthi tawh hawlsa chia kai va. Ma Ruthi hawlsa chia lo te ni. Hawlsakna mun lam chu bang ti a hem ti aw le la ke pua. Hawlsakna mun tun ta leh. Hawlsakna mun chu le hung kimu zel intin. Thazing lap matna di hi ziakin. Lian bêk bêk lo le le maw. A sak ti tiu chung dawk mai ding ahi. Awksabi le kimu ta, ei nuat chia ngailo in. Ni ni. Ka kipak e ti. Like bawl un ti. Haw le thupi ma ma ing a, ama na le hung nuam khawp mai ding dan ai. Haw sete la kichol lai tak dan ai. A gu chu a um zo ta tui. A vun tua ding kibâk tawh a stage ding. Ma, chengse chu kibâk beu tai, siam zo man ma ma di tuni. Apple lighter chawk leh doi talua. Ngempai na la kilâk mang kei ta. Pen nuai le buai lo a. Chia lam nga di tun lam kong pu. Hung la ti. Zu ham? Zu tun lam ham? 100 man i, mai mai lo chi lam pu pu chi la. Magic bawl a. Magic bawl a. A chung khu ban pan thingpi le hung tung stage di. Social work, tu hi social work. Hi zo nailo va zo ma un bawt bek a keu hi dak 3 le kim le chai ziakin tu hi dak 1 le kim va tak ziakin. Pina zang lam a bawl pek dingin. Chia phei di ka hiu khenkhat hoi. A dang hoi a tam zaw um nalai ding ahiu. Mi panga paguk vai chu chia phei ding ka hiu. Tak pat hi. Keng Valley keu khaw lam hi. Nungak umlo dai, nungak mu di khat lem lo ai thingpi umte haw le pawsal vek. Nungak he la vang chu la hung lo ding uh ti he sakna tawh ka ba ta chu. Nungak umlo dan dan chu. Zia mi zang kaw lem helo. Gual. A ding a le khi eng thei lai liang kaw lo kisot ei chu. A sot pai le nang ngol ti haw kha maw, nang ngol hat ti haw kai chu. Ball khel chu a kuan dok to chu kai tau, Pina Changzawl, welcome to Pina Changzawl. Pina Changzawl khaw sung ah chun chia lut ka tin. Oh, block 3, block 4 lam ah chun ball pek in chia ing ka tin u tang. Kal to ngen ding ahin, gim a gim um. Gim um le le. HSA te pat Pina i tan tin. Chau pe! Chau pe! La mu em? La um in, la um in. Ha? La zang, koi, koi mam. Steve, eh. Ha? Tuin, hung kipan dok to chu kai tau. Ha? La zang. Keu a chia to te hi. Tuin, Covenant English School ka pha ta va. Ka nung lam ua le hung nalai a. Hung dawk nailo haw le um ua. Aw, a chia to te vak et ahi chun. Chapang ngawn chu ka chia to ta va. Kum 20 val bep ngawn kai va, kum 25 ting le um nailo. Mi pani bep bep hi kum 25 ting a um u. A dang sia zia ti le kum 20, kum 21, 22 tiang ahi. Zia ka chun hung khel ding ka hi va. Ti gual a chun ka tina. Vlog hi tawp chan ei let piak dingin ka hung chia le hiu. Ka hung hat ta va, ball khel a na chun. Goal thum, 3-1 in ka hung hat ta vai. Tuin i lam hung chia suk kit ding kai ta vin. Tuni vlog chu a chan chu en lang. Entute zosia la lungsiatnau, la hepinau kha hung etsak un lang, like, share, subscribe kha ei la bawl piak dingin ka hung chial a. Tuni ka ball khelnau ah chun kisukha leh lungnop lo ah kihokhâk theina zat chuam chuam um maleh, keu lak ah a la um lo ziakin kipâk thu ka hung gen ei. Zia chan chu en lang, mangphau le.